Witam pięknie, Rostomili. Wyrządzę wam teraz o tym, co się kiedyś piło w Hyc. Jak macie moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj jak je Hyc, to se każdy idzie a kupi w magazynie wodę, lemoniadę, zodę albo orężadę. Wszystko je w plastikowych flaszkach, bo we szkle się już mało co robi. A stoi to wszystko narychtowane. Nie trzeba mieć grejcary, co by zapłacić paniczce przy kasie. Kiedyś jak się chciało pić, a słonko fes hajcowało, to wszystko szło nąść w kuchyni albo we szpajsce. Tak się mi zdo, że jakoś ludzie hańdowni mieli mniej czasu na wszystko, bo robili od rana do nocy na gruncie, a przy gospodarce. A jeszcze musieli się o pici, a o jodło starać, bo w konzumie tego przeca nie było. Pół biedy, że starki bywały po chałupach, bo gor starzy ludzie mieli tego czasu więcej, tuż młodym poradzili coś ich mało wiele pomóc. Rano do śniadania się ważyło tej. Stoł ten tej we wielkucnym garcu, a każdy se tam do niego dował co chciał. Jedni ciepali cukier, inksi sok, jeszcze inksi miód. A sok stał we szklunkach, bo go starka łońskiego roku w lecie z gaździną robiła z rybidźli, z malin albo z ostrężnic. Tej stał w bącloku cały dzień, bo jak ochłodnął, też się go szło napić, a jak się do niego dało kapkę soku z malin, to nie było nic lepszego ani w magazynie. Nie szło takowej dobroty kupić. W lecie każdy owoc, co spod ze stroma, stareczka ciepała do wielkucnego garca, a ważyła kompot. Piła ten kompot cała familia. Do obiadu, a jak ochłodnął ten kompot, to był najlepszy, bo był zimny. Tuż jak się przyszło z pola do chałupy, to go każdy do gorków lął, a dziecka się oblizowały, bo stareczka go zrobiła z jabłek, z agryzu, a z ucherek. Choć go stareczka dali do szpajski, to kompot tam długo nie stał, bo do rana już bąclok był próżny, jak się wszystkim chciało pić. W największy hyc, a gor, jak się robiło przysianie, to wszyscy najprzód szli ku studni. Jak się amper zimnej wody z niej naciągło, to się nalało najprzód koniom, co musiały smyczyć fury siana na wielkucnych wozach. Potem się piło taką wodziczkę gorkami, co starka już rychli narychtowali. Bo przeca dzisio fest hajcują, czy w ten czas fest hajcowało z nieba. Przy żniwach, a przy sianie, najlepsze agor dla chłopów było jednako piwo. Gazda go chował do piwnicy, albo go ciepał do wielkiego drzewka, w którym była woda, co spadła parę dni temu, jak była szudera. Piwo po robocie w Hycu to dla chłopów było najlepsze, co gazda mógł narychtować. Ale jeny po jednej flaszce, bo przeca trzeba było jeszcze siano skluzić do stodoły. Przy żniwach obili we stodole wioć, a w miechach nosić na piętro. No a to piwo gazda miał schowane już dłuższy czas, bo musiał zanieść do cieszyńskiego browaru porę kaczyc aliwę, co by mu dali taszkę brackiego. Dzisiaj mamy wszystko w konzumie, w plastikowych flaszkach, pięknie popisane, a zaszpontowane. Ale to je Rostomili samo chemia. Ważycie tej, a wam zbydzie, to go nie wylewajcie. Dejcie tam kapkę cytruny, a miodu. Mocie kole chałupy jabłka, trześnie albo ucherki. Uwożcie kompot. Pamiętajcie, że pici to je woda. Ona je czysto, ale dawajcie pozór, co do niej się wciepuje, albo się leje. Starka, a starzy ludzie do tej wody wciepowali aloli iny to, co naszli na zogrodzie albo we szpajsce. Wszystko z przyrody. Rostomili, widzicie takie dwa obrazki. Jeden obrazek to je taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a na drugim obrazku macie film, co można go będziecie mieli radzi. Dzięki piękne.